Bellingham yn beryglus. Dyn nhw'n di clirio, dal yn gyfle, Olden, syth ar draws y gol. Bellingham, methu cyrraedd na gynta. Maen nhw'n creu fan hyn, yn barod. Caerdydd, Evans, yn camu o'r cefn. Wel, unwaith eto. Bellingham, o bellter, metro, sgorio! O'r dechrau, maen nhw wedi bod yn bygwll o'r dechrau. Mae Bellingham wedi bod yng nghanol popeth a mae wedi cael y gol gyntaf ar ôl 5 munud yn unig. Ydy'r gorau yn gallu gwneud yn well, mae hynny yn gwestiwn i gofyn, ond o ran safle dechnegol, mae Lily Bellingham wastad yn mynd i edgydio a fi'n siŵr bod y golgeidwad yn siomedig o bosib bod hi'n methu gwneud yn well yn y sefyllfa yna, ond ie, ti'n modd, y dechreuad perffaith i Gaerdydd. Bellingham, lle eto, maen nhw'n syth trwy'r canol, Olden yn camsefyll, cadarnhad o hynny. Mae hynny'n dindel, ond ni ddim yn convinced bod hynny yn gam sefyll, mae'n rhaid i fi ddweud. Na ddi, dwi ddim off. Na, Dwi'n meddwl. Na. Evans i mewn i Caerdydd! Wel, mae wedi sgorio! Caerdydd di dyblu i Mantes, Shannon Evans. Price yn croesi, Evans yn penio. Caerdydd yn agosau at y cwpan yna. Os nag ych chi'n gystadlu yn yr awydl o Godnel, os chi ddim yn fodlon wneud hynny, a bod Evans yn, dim ond un enillus sydd, a hi yw hynny. Oedd hi digon dewr i neidio fyny amseru ei beniad, oedd neb wrth ei ymyl. Hi cyfeirydd y bel yn gyntaf, chod teg iddi, het off, mae'n neud i hynny. Cara Jones sy'n croesi, mae'n groesiad da, Edendon! Megan Bowen, o ble ddath honna, cic o'r smotyn! Oedd na gyffyrddiad, disgyn, cic o'r smotyn. Oedd y golgeidwad wedi tripodd i cant a cant, a mi oedd e'n droser. Cyfle, i ddod yn syth nôl mewn iddi. Edendon yn cymryd y cyfle hefyd. Sŵn eto o gwmpas y stadiwm, ond cefnogwyr Wrexham sy'n dathlu nawr. Di hangfa, mae'n teimlo fel anreg i hwnna. Get out o jail card, ta'n i ddweud yn Saesneg, ia? Dyn nhw'n heiddi gol. Mae Caerdydd i llwyr gymryd drosodd y hanner cynta, ond mae hwn o'r ei gem i ni. Barry ar ddechrau'r ail hanner i orffen y cyfan. Heibio'r postyn yr affi. Wedi wedi jyst tynnu'r bel ar draws na gyda heibio'r postyn. Bydde hi'n grac ar hynny. Fi'n credu oedd angen taro'r bel mor galed neu jyst pasio fe mewn i rwyd. Bellingham eto, Olden, tackle, Allen yn taclo, Olden dal yno, cyffyrddiad pwysig, rywsut gan y golgeidwad, Craven, just yn ymestyn i throed allan. Barry, bant o hi i Gaerdydd. Olden yn y canol, yn crysau coch yn ei amgylchen iddi, mae Barry dal i fynd, yn hawdd hyd yn hyn i Barry, cyfle i Gaerdydd, ar blat bron. Wrecsam yn clirio, pwysig hefyd. Cerin Allen, waw. Wel, Allen oedd yno'n gyfer capten. Am daco. Mae yna gic o'r smotyn. Wel, Caerdydd methu credu'r peth. Shannon Evans mewn sioc. Wel, mae'n cael y bil. Mae'n ddrwg dy fi, dwi'n ddim yn gic o'r smotyn. Suckley i Wrexham. Syth a Chamberlain. Os di Edendon yn cymryd y cic o'r smotyn cynta ac yn sgorio, pam bod nhw'n newid y person sydd yn cymryd y cic o'r smotyn? Lot o bobl yn ysgwyd i penne fan hyn, yn gyffredinol am y digwyddiad na. Suckley, siomedig. Chydig o bwysau ar y golgeidwad. Lily Jones a Shannon Evans i cipio'r bil. Jones i Wrexham, ar fergyd! Eto dal yno, Edendon. Cyfle'r dreigiau. Mor agos, Lily Jones, mae mor agos. Yn taro'r bar. Wel, mae wedi bod yn ceisio llusgo Wrexham nôl mewn i'r gema ar ben ei hun. Oedd hi bron gwneud hynny'n fyna. Chwarae teg i Lily Jones, mae'n edrych i fyny, tyrannu'r bel, a
ac yn anffodus, just yn taro'r traws. Niferoedd fan hyn o ran Caerdydd, Barry, Cio, Olden yn y canol. Barry eto, ble mae'n glanio, bron yn y gol arbediad pwysig. Chwarae teg gan Liz Craven, symudiad da. Arbediad campus, chwarae teg. Oeddech chi'n meddwl byddai'r hi sicr wedi sgorio hynny fyna Barry, mae'n agosáu na gwi at ychwanegu at y sgôr, ond chwarae teg i Liz Craven fyna. Mae gymaint o leg am Barry fan hyn, os yw bas y gywir, mae drwodd, gol geidwad allan. Barry heibio'r gol geidwad, yn gol, mae'n dair, mae yn ben nawr, dos bosib. Mae rhaid canmol safon y gol gan Barry yn ei hunan, ond pwy nath creu hynny? Lily Billingham unwaith eto, ond mae'r clod yn mynd i Barry am bod hi wedi cymryd ei amser, neud y penderfyniad cywir, sgipio heibio'r gol geidwad a dath Liz Craven i rithro allan oedd y gol, tymod, yn wag i Barry yn y diwedd. A'r chwiban ola yn y rownd derfynol yn golygu bod hi'n swyddogol. Mae'r dathlu'n cael dechrau o ran Caerdydd, yr adar gleision yn codi'r cwpan unwaith eto.